La soirée s'annonce claire et limpide, mais dans ma tête je dois faire le vide. Le temps s'est arrêté ici depuis que tu n'es plus là. Elle te rend da-ding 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 quand elle a son poum poum chante. Et ton problème c'est simplement qu'elle s'en moque, elle te rend dingue. Ouais, quand elle whine dans son chant. Et y'a pas que chez toi qu'elle a causé, y'a genre elle est trop belle, subtile et trop mal. Ça s'est hyper bien passé, surtout qu'on n'a pas fait. Enfin, moi je suis arrivé assez tard donc j'ai pas eu le temps de faire de balance. Donc pour un concert sans balance, franchement, chapeau. Vraiment, le son était bien, le public a bien réagi. Bon, y a rien à dire, quoi. C'était un très bon moment. Le temps ne pourra jamais l'effacer, à quoi bon résister? Car dans mon âme, son image est gravée. L'amour sera juste belle, bon, bah, attends, party ride. Ok, bien sûr, please, force pour garder fort. C'est vrai que j'ai rencontré quelques bénévoles sur le site, ils m'ont tous parlé de reggae, quoi. Donc c'est une musique qui est... non pas dominante, mais omniprésente. Il y a des musiques qui dominent un temps et ensuite qui disparaissent. Le reggae, depuis sa naissance, n'a jamais disparu. Il a toujours été là, chaque année. Chaque année, depuis 62, le premier gros tube reggae. I've been MCing for 35 years, which is actually longer than most of the veterans I knew when I was young. Like their era was like 15, 20 years before me. So it's like a very postmodern thing, and to work with younger people like Little Lion, to me, it gives me life as well. You know, I'd hate to think of myself as sort of performing to people only of my age. It would be terrible. He teaches me as much as I teach him, and that's the truth. The thing is, Planley Watt wasn't at the beginning a reggae festival for the 2 days, so it's really good to have it now for 2 days, strictly for on reggae music. And that's, I think, really important for Geneva, that has been like a big place for reggae music in Europe. Now there is lots of venues in Geneva that stop to produce reggae, to have live music in Geneva for free. It's great. I got to meet one of my all-time heroes, which is an MC called Hugh Brown. He'll be performing tomorrow. This man is somebody that he was like one of the influences in my career. And I'm quite old, you know what I mean? So enough respect to Hugh Brown. Enough respect to the festival for bringing people like Hugh Brown, because he's the real deal. And I'm really happy to see that, you know. Big up Wailing Trees as well. Very good performance. C'est un plaisir de jouer. Donc à partir du moment où c'est un plaisir de jouer, qu'il y a 10 000 ou 10 personnes, nous on va kiffer de toute manière, parce qu'on le fait aussi pour nous. On le fait grave pour les gens, c'est évident, mais on le fait aussi pour nous et entre nous. À chaque début de concert, on se dit quoi qu'il arrive, on essaie de s'amuser, parce que c'est pour ça qu'on joue ensemble, quoi. Le public suisse est ouf, mais pour de vrai, parce qu'il y a un moment du set où on suggère plus ou moins aux gens de s'accroupir ou de s'asseoir par terre, et c'était boueux, et ils l'ont fait. Et c'est juste ouf, parce que moi, en tant que festivalier, je sais même pas si je vous dis. Ah, moi je le fais pas. En fait, on est bercé depuis notre enfance dans cet univers métissé de plein de couleurs différentes, plein de styles différents. Et en fait, Wailing Trees, c'est un peu un désir de partir du reggae et de métisser cette musique un peu avec tous les styles sans se laisser de barrières. Et en se faisant plaisir, on est surtout axé sur le reggae, c'est la base, sur la black music en général. Mais voilà, le but, c'est de... voilà, métisser un maximum tous les styles et de se faire plaisir sans se mettre de barrières. C'est exactement ça. Chacun a un univers radicalement différent, ce qui fait qu'on a décidé de laisser la parole à tout le monde en fait au final. Et le reggae le permet super bien. It's a pleasure to share the music with even the young kids, you know, young generation. Some of the kids that were playing in the band is native from this
community, Switzerland and all, Geneva too, you know. So big up the Geneva people and big up the people who put on this festival. It was great to have. The fans are great. I mean, did you see it? So much rain, and the people stand in the rain for the music. I want to big up the fans, because without the fans, there is no we, nor us. David, moi c'est Robin et on fait partie du groupe Green Valley Vibes. On veut construire un futur avec un esprit plus pur, mais nous le sommes. Que les oiseaux mis en cage dans ce monde, dans ce monde trop sauvage. Ouais, bah ça pour l'accueil, pas de soucis, vraiment bien accueilli. Le site est cool, voilà, le monde est présent, c'est cool. Les gens, ils avaient le sourire, ils étaient présents, et puis voilà, il y avait le monde qu'il fallait et tout. Donc, puis voilà, non, nous, on était contents d'être là et tout. C'était un peu particulier pour nous ce soir aussi, parce qu'on n'avait pas nos cuivres avec nous. Mais voilà, on avait vraiment envie d'être là, on avait vraiment envie de donner tout ce qu'on pouvait donner. Donc voilà, on est un groupe live, ouais. Ouais, ça c'est clair. Ouais, on a tous évolué en live. On a tous appris la musique comme ça, vraiment sur le tard, quoi. Et nous, ce qu'on aime, c'est le live, ouais, carrément. Bah, continuez à supporter le reggae, c'est une musique qui a besoin de vous, parce que sans vous, elle n'existe pas. C'est grâce à vous si elle est encore là, c'est grâce à vous si ça tourne. Donc soyez libres, ne soyez pas forcément sur les trucs qui passent à la radio, etc. etc. Soyez libres musicalement, maintenant il y a internet pour ça. Et moi je big up le plan Les Watt Festival pour tout le travail qui est fait, tous les bénévoles, l'organisation. Chaque année c'est un pur plaisir, ça s'agrandit et c'est big. Big up. Yo la Suisse, c'est le Freshman, everyone, the Wailing Trees. On aimerait big up tous les massifs qui kiffent le reggae, et spécialement plein les Watts. The world go round, we say the all of them are living in a reggae music. Wailing Trees again, the world go round, yo, they say the all of them in a reggae music. Boy, Wailing Trees, I say, RIPA! We're not.